Tal 27esim an di Gjeroboam, re di Israel, al deventà re di Gjude Ozie, fi di Amazie. Al veve 16 agns cuant che al lè sù, e al regnà a Gjerusalem par 52 agns. So mari e veve non Jecolie, e a ere di Gjerusalem. Al fasè ce che i plàs al Signôr, come che al veve fat so pari Amazie. Dome che i altârs sui lûcs alts no sparirin dal dut, e il popul al continuà a ufrî sacrificis e incens sui lûcs alts. Ma il Signôr i dè jù al re, che al fo tormentât de levre fin a la dì che al murì. Al restà sierât in cjamare. Sorestant dal palaç al jere Jotam, so fi, che al regeve ancje il popul. Il rest de storie di Ozie e dut ce che al à fat, no isal scrit dut tal libri dai anâi dai rês di Gjude? Ozie si indurmidì vie cui siei vons, lu soterarin te citât di David, e al deventà re, impen di lui, so fi Jotam. Tal 39esim an di Ozie, re di Gjude, al deventà re di Israel a Samarie par 6 mês Zacarie, fi di Gjeroboam. Al fasè robatis che il Signôr nol podè sopuartâlis, propit come che a vevin fat i siei vons, e no si slontanà in nuie dai pecjâts di Gjeroboam, fi di Nebat, che al veve strissinât Israel. Salum, fi di Jabes, al cospirà cuintri di lui, lu frontà a Ibleam e lu copà e al deventà re intal so puest. Il rest de storie di Zacarie al è scrit tal libri dai anâi dai rês di Israel. Il Signôr i veve dit a Jeu: I tiei fis si senteran su la sente di Israel, finamai a la cuarte gjenerazion. E cussì e je stade. Salum, fi di Jabes, al deventà re tal 39esim an di Ozie, re di Gjude, e al regnà a Samarie par un mês. Menachem, fi di Gadi, al rivà sù di Tirze, al jentrà a Samarie, al fasè fûr Salum, fi di Jabes, e al deventà re impen di lui. Il rest de storie di Salum, cemût che al à complotât, al è dut scrit tal libri dai anâi dai rês di Israel. Al è in chê volte che Menachem al cjastià Tapuac, copant ducj chei che a jerin dentri, e la sô regjon tacant di Tirze, par vie che no i vevin vierzudis lis puartis. Al cjastià la citât e al svintrà dutis lis feminis che a spietavin. Tal 39esim an di Ozie, re di Gjude, al deventà re di Israel Menachem, fi di Gadi. Al regnà a Samarie par 10 agns. Al fasè robis che il Signôr nol pò sopuartâlis, e no si slontanà in nuie dai pecjâts che Gjeroboam, fi di Nebat, al veve strissinât Israel. Sot di lui, Pul, re di Assirie, al invadè la tiere. Menachem i dè a Pul 1000 talents d'arint, par che i des une man a rinfuarçâ il podê tes sôs mans. Menachem i fasè tirâ fûr chescj bêçs a Israel, a ducj i grancj, par dâjal al re di Assirie, a reson di 50 siclos d'arint par om. Alore il re di Assirie al tornà indaûr e no restà atri te tiere. Il rest de storie di Menachem e dut ce che al à fat, no isal scrit dut tal libri dai anâi dai rês di Israel? Menachem si indurmidì vie cui siei vons e al deventà re impen di lui so fi Pecachie. Tal 50esim an di Ozie, re di Gjude, al deventà re in Israel a Samarie Pecachie, fi di Menachem, par 2 agns. Al fasè robis che i displasin al Signôr, e no si slontanà in nuie dai pecjâts di Gjeroboam, fi di Nebat, che al veve strissinât Israel. Il so scudîr, Pecac, fi di Romelie, al complotà cuintri di lui e lu copà a Samarie te torate dal palaç reâl, insiemi cun Argob e Arie. Al veve daûr si 50 oms di Galaad. Al fasè murî il re e al regnà lui tal so puest. Il rest de storie di Pecachie e dut ce che al à fat, al è dut scrit tal libri dai anâi dai rês di Israel. Tal 52esim an di Ozie, re di Gjude, al deventà re di Israel a Samarie Pecac, fi di Romelie, al regnà par 20 agns. Al fasè ce che i displàs al Signôr, no si slontanà in nuie dai pecjâts di Gjeroboam, fi di Nebat, al veve strissinât Israel. Sot di Pecac, re di Israel, il re di Assirie, Tiglat-Pileser, al cjapà Ijon, Abel-Bet-Mache, Janoac, Chedes, Casor, Galaad, la Galilee e dute la tiere di Neftali, e al menà prisonîr in Assirie dute la int. Osee, fi di Ele, al complotà cuintri di Pecac, fi di Romelie, lu ferì a muart e al deventà re impent di lui. Il rest de storie di Peca e dut ce che al à fat, al è scrit dut tal libri dai anâi dai rês di Israel. Tal secont an di Peca, fi di Romelie, re di Israel, al deventà re di Gjude Jotam. Al veve 25 agns cuant che al montà sù, e al regnà par 16 agns a Gjerusalem. Sô mari e veve non Jeruse, fie di Zadok. Al fasè ce che i plâs al Signôr, lant in dut daûr di so pari Ozie. Dome che i altârs sui çucs no sparirin gran, e il popul al continuave a ufrî sacrificis e incens sui çucs. Al è lui che al à fate la puarte adalt dal templi dal Signôr. Il rest de storie di Jotam e dut ce che al à fat, no isal scrit dut tal libri dai anâi dai rês di Jude? In chel fratimp il Signôr al scomençà a mandâ cuintri di Gjude Resin, re di Aram, e Peca, fi di Romelie. Jotam si indurmidì vie cui siei vons, lu soterarin te citât di David, e al deventà re tal so puest so fi Acaz.